que Dieu nous bénisse. Je veux partager avec vous. I want to share with you. Comment avoir une bonne année. How to have a good year. Alléluia. Amen. On aime souhaiter bonne année. Chaque année, on attend minuit là. On ne veut pas, on va faire quelque chose, mais parce que attends, on va faire à tout. Attends, on va dire bonne année. Attends, on va souhaiter à quelqu'un beaucoup l'argent, beaucoup quelque year, chose. Parle dedans, ma frère. Sois violente. We keep on wishing Happy New Year to people. Alléluia. Amen. Donc, les bonnes années, Comment avoir une bonne année? C'est parce qu'on dit bonne année seulement, puis bonne année. How can you get a good year? Is it just by wishing so? Alléluia. Amen. Est-ce qu'il y a des choses à faire? Is there anything to be done? Que Dieu nous aide. May God help us. Alléluia. Amen. Baissons la tête en prière. Let's pray. Seigneur, bénis ta parole. Lord, bless your word. Seigneur, bénis ce moment. Bless this time. Conduis-nous. Lead us. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Qui a dit amen avec Somebody moi? Somebody say amen with me. Amen. Ok. Qu'est-ce qu'une année? Nous What savons is tous. A year? Une année, c'est une période. It's a period of time. Une année, c'est une représente aussi une saison. It's a season. Donc, c'est un temps donné. It's a given time. Nous savons qu'une année est composée de we all 12 know mois. That we have 12 months in a year. Est composée de combien de semaines? How many 52 weeks? Semaines. 52 weeks. Et combien de jours? And how many 365 jours. 365 days. Maintenant, combien d'heures vous allez How chercher après, hours, combien de secondes, etc. How many seconds, c'est tout ça qui forme une année. Donc, it's c'est une période de temps. One year, et and it's a period c'est une of time. Saison. It's a season. Mais retenons qu'une année, but let's bear in mind ce n'est pas seulement une saison, mais c'est une saison que Dieu nous donne. Only a season, but given by God. C'est un temps que Dieu nous donne. It's a time that God give us. C'est un temps que Dieu met à notre disposition. He put it at Parce que our Dieu disposal. N'est pas bon. Is God not good? Je parle à quelqu'un, à un groupe Am de personnes. Est-ce que Dieu n'est pas bon? Is God not good? Ton Dieu est comment? Your God is. Il est bon et sa bonté durera. He's good and à his toujours. Goodness lasts forever. Alléluia. Amen. Donc une année, retiens que c'est aussi une opportunité. Bear in mind also that one year is an opportunity. Rempli de petites opportunités. C'est une grande opportunité. Rempli de petites opportunités. A big opportunity filled up with small opportunities. Que Dieu nous donne. That God give us. Que Dieu te donne beaucoup d'opportunités dans May cette God année au nom de Jésus. Many opportunities in this year in the name of Alleluia. Jesus. Amen. Et une année, c'est une occasion. And one year is an occasion. C'est une occasion que Dieu te donne. That God is giving you. Rempli de plusieurs petites occasions. Filled with many little occasions. Ça veut dire que dans une année, meaning that tu in peux a échouer. Year, you can fail. Mais il y a tellement d'autres petites occasions et opportunités. But there are so many other occasions and opportunities. Que c'est plus qu'une seconde chance que Dieu te donne dans more une année. Than a second chance that God gives you Alléluia. In a year. C'est plus qu'une seconde chance. It's more than c'est a plus qu'une deuxième chance. It's more than a second si tu chance. As raté un jour, if you miss one day, il y a un autre jour que Dieu te there donne. Is another day given by Or, God. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Meanwhile, the goodness of God has not stopped. Ses compassions, son amour, His compassion, sa bienveillance love, ne sont pas à leur terme. Has not ended. Alléluia. Amen. Mais elles se renouvellent chaque But jour. They are new every si tu moment. As raté une nouvelle bonté de Dieu, if you miss aujourd'hui, the new goodness of God oh, tu today, as l'opportunité ou bien l'occasion you will have de pouvoir l'embrasser ou bien l'embraser le jour prochain, la semaine ahead, prochaine, le week, mois prochain. Dieu te donne des occasions et des occasions God et des occasions. Keep on giving you opportunities et ma prière, and occasions. And my c'est que dans cette grande occasion de 2020, is that in this dans great cette grande saison de 2020, 2020 in this great dans cette season, grande période de 2020, in this period toutes of 2020, les différentes occasions que Dieu te donne, je prie that que God tu puisses maximiser me, le maximum. Alléluia. Je prie que Jesus. Tu puisses saisir le maximum. I qui a dit un vrai amen? Est-ce que tu es venu adorer Dieu ce matin? Est-ce que tu es venu écouter Dieu ce matin? Est-ce que tu es venu prendre ce que Dieu a pour toi ce matin? Je prie que tu saisisses le maximum des opportunités. Alléluia. Seize maximum Au nom opportunities de Jésus, in the name of que tu ne rates pas les bonnes surtout. May you not miss que tu saisisses toutes les bonnes occasions. May you seize all the good opportunities que tu les prennes pour toi and take them for yourself et pour ta famille. And for your family. Qui a dit amen. Somebody say amen. Et que Dieu commence à préparer and le terrain God pour toi. Preparing the way to, for you. Amen. Amen. Quand tu as une saison, mais tu es dans une saison. When you are in a given season or a given time, tu ne fais pas ce que tu faisais
quand tu n'étais pas dans cette saison. You don't do what you didn't used to do in tu n'abordes pas cette saison-là n'importe comment. You don't start it anyhow. Mais tu abordes la saison-là avec manière parce que tu. But you start it with in a way. Tu sais que c'est une saison. Because you know that it's a season. Donc quand tu reconnais que tu es dans une saison. So when you acknowledge that you are in a particular season. Quand tu discernes que tu es dans une saison particulière. And you discern that it's a particular season. Tu dois avoir une attitude particulière. You need to have a particular attitude. Tu dois adopter maintenant une attitude. You need to adopt good attitudes. Quand on parle d'adopter un enfant, ça veut dire l'enfant n'est pas pour toi, mais tu le prends meaning sur toi. Meaning the child doesn't comme belong to you, but you take him comme as ton sang. Your child, tu as le your prends plan. Désormais. Donc maintenant tu prends une nouvelle habitude. So you take a new habit. Alléluia. Amen. Quand tu rentres dans une saison qui est nouvelle. When you enter a new season. Tu t'adaptes. You adapt yourself. Tu adoptes une nouvelle attitude. You take a new attitude. Nouvelle mentalité. A new mindset. Et un nouveau comportement. A new donc behavior. Pour réussir une année. So to make a year. Faut savoir t'adapter. Alléluia. You need to dis à ton voisin, faut savoir t'adapter. Yourself. You need to know how faut to savoir adapt. T'intégrer. Faut you te réintégrer. Need to integrate. Si tu fais comme les autres années ou bien comme les autres saisons, if you do like other seasons, qui ne sont pas des saisons particulières, that didn't, tu risques que tu vas avoir seasons, you might les miss, mêmes résultats. And you might get the same results. Alléluia. Hallelujah. Mais si tu changes de manière de faire, but if you change your way of doing things, si tu adoptes une nouvelle attitude, if you adopt a new attitude, un nouveau caractère, a new character, pour pouvoir maximiser le moment, to maximize the time, tu auras des résultats impressionnants. You will get impressive results. Que cette nouvelle saison que Dieu nous donne, may this new season que toi given et moi, by God to nous you ayons and des résultats impressionnants. Qui a dit amen? Que nous ayons des résultats glorieux. Alléluia. Glorious results. Parce que ce n'est pas n'importe quelle saison. Because it's not a, any season. Une saison annonce forcément quelque chose. A season announces quand on parle de saison, on veut annoncer quelque chose de nouveau. When we talk about une année season, est une saison. It's announcing a on new parle d'une nouvelle year. Année. When we talk about a ça veut dire qu'on year, annonce quelque chose de nouveau. It means that we are announcing quand something Dieu te new. Donne une nouvelle année, when God une nouvelle saison, a new year, a ça veut dire que season, Dieu là, il est en train de te donner quelque chose de nouveau. He is giving you something new. Tu dois voir cette nouvelle chose. And you need to tu dois sentir cette nouvelle chose. And you need to tu dois discerner cette nouvelle you chose. Need to discern it. Tu dois saisir cette you nouvelle need chose. To seize this new tu ne dois pas la laisser t'échapper. You don't have to tu n'as pas make dit, that de toute façon, c'est une nouvelle année, c'est pour moi. Dieu envoie, viens me trouver. Don't say it's a new year. Il y a quelqu'un all, qui est ton frère. Il y a quelqu'un qui est ton ami qui va intercepter la chose. Et tu ne verras rien si tu ne changes pas and d'attitude. You will not see it if you don't dis à ton voisin, attitude. Change d'attitude. Tell your neighbor, change your attitude. Dis, change de comportement. Change your behavior. Dans cette nouvelle année. In this new year. Pour saisir les nouvelles choses. To seize new things. Que Dieu met à ta disposition. That God has given to you. Alléluia. Quelqu'un me comprend et dit amen. If you understand me, say amen. Alléluia. Alléluia. Donc c'est ce qu'il faut faire pour pouvoir saisir le moment. So that's what you have to do to seize. Pour pouvoir profiter et bénéficier and to de l'année. Profit the period. Les anglophones disent do something new. Les anglophones says or francophones say fait quelque chose de nouveau. Amen. Je veux qu'on voit au moins 10 choses ou bien certaines choses. Qui vont nous aider à nous focaliser et sur lesquels on va se focaliser we are going to focus on pour nous aider à passer une bonne année. To help us to qui have veut passer a une good bonne year? Année to have oh, a good que year. Dieu te bénisse. May God bless you. Tu vas passer une bonne année. You will have a good year. Et tu vas expérimenter des choses glorieuses avec and le you Seigneur. Will experience glorious things Alléluia. With the Lord. Alléluia. Ok, donc peut-être 10 choses, mais on va voir peut-être 5, je ne sais pas bien maybe quelques points. Maybe we'll see 5 or 10. Des choses qu'il va falloir travailler. Things that you have to work on. Des choses qu'il va falloir développer. Things that you have to develop. Des choses, des attitudes, des points pour lesquels attitudes for il va which falloir s'appliquer. You need to apply yourself. Pour que les choses changent. For things to change. Pour que les choses deviennent belles. For things to become pour beautiful. Pour que les choses deviennent merveilleuses for et glorieuses. To become glorious and wonderful. Que Dieu nous aide. May God help us. Alléluia. Alléluia. Nous allons lire Genèse chapitre 1 verset 1 à 2 rapidement. We're going to read Genesis chapter 1 verse 1 to 2. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Vous voyez? Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Peut-être qu'on n'aura pas le temps de lire le deuxième verset, donc lis en même temps.
La terre était informe et vide. Oui. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Oui. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc, au commencement, so in the beginning, Dieu. God. Wow. Dieu créa God created les cieux heaven et la terre. And earth. Donc, nous voyons que la Bible même, le premier verset, le premier livre, commence par commencement. And we see that even the Bible starts by God, by the beginning. Alléluia. Amen. Au commencement, at the beginning, c'était Dieu. It was God. Et puis Dieu a fait quelque chose. And God made something. Je veux t'encourager. I want to encourage pour le premier point. For the very que je veux first partager point avec that toi. I want to share with si you. Si tu veux réussir dans une saison. If you want to make it in a season, donné, in a period. Commence quelque chose. Start something. Au commencement Dieu. In the beginning God. Commence quelque chose. Start something. Commence quelque part. Start somewhere. Est-ce que je parle à quelqu'un? Am I speaking to N'attends somebody? Pas que les choses viennent à toi. Don't wait for things N'attends to come to you. N'attends pas que les choses you. Te trouvent. Don't allow ne things to come to you. Ne reste pas là à contempler les autres. Don't stay there contemplating others. Il travaille dur, hein? They ah, work il va au hard, travail, eh? Il vient, il est hey, revenu. So they are C'est going la to work. Qui a porté. Ne reste pas là à contempler Don't les autres. Don't stay there contemplating others. Mais toi, but you yourself, si tu veux voir les choses changer, if you want things to turn around, commence quelque chose, start something, et puis commence quelque part. And start somewhere. Touche ton voisin. Dis-lui, Dieu te demande aujourd'hui God is asking you today de commencer quelque chose. To start something. Touche quelqu'un, dis commence. Touch somebody and say, non, touche bien. Maman, touche-le. Voilà, touch commence. Touch him and say, start. Alléluia. Alléluia. Commence. Start. Commence une chose. Start something. Elle peut être petite. It should, elle peut être insignifiante. It might be little. Minime. On peut se moquer de toi. Maybe people will laugh at tu you. Tu n'as même pas regardé ce qui commence. C'est quoi ça, Arachide? They will laugh at Regarde, you. C'est pas quoi. Is that all he can do? Mais le secret. But the secret. Pour une saison fructueuse. For a fruitful season. C'est de commencer quelque chose. To start aussi something. Petite qu'elle soit. Even if it aussi is small. Insignifiante qu'elle soit. Even if it doesn't look like anything. Il faut commencer. You need to start. Si tu avais commencé quelque chose il y a 5 ans. If you started something 5 years ago. Si tu avais ago, eu un enfant depuis 5 ans. If you had a child l'enfant five serait years en grande section ago, du CPN. You will be, ce sera arrivé you quelque will be part. Going to school si tu avais now. Commencé quelque chose il y a 10 ans. If you started something il y a 20 10 ans. Years ago, tu aurais eu un grand ago. Adolescent. Un jeune homme ou bien un jeune adulte. I'm sure we'll Est-ce que je parle à quelqu'un? A teenager or young ton adult. Enfant est né, il est chétif. Your child is born. Ma première fille était née, and elle small, était petite. When our firstborn came, 2 kilos. She was so small. Au lieu d'avoir beaucoup de cheveux ici, elle a cheveux Instead jusqu'à of sur son front. Here, even on the face. Ma maman dit c'est quel petit sourire vous êtes allé voir. And mais aujourd'hui, mom, elle est devenue une femme, her, elle est devenue une grande dame, et bientôt va faire la fierté de ses parents. Alléluia! Pride of the family. Si j'avais pas commencé, if I didn't start, avec la petite souris, with the small mouse, est-ce qu'aujourd'hui j'allais avoir un rat? Will I have a big rat today? Il y a un autre là même, il y a un autre nom. Les blancs jouent avec ça. Bon, quelqu'un dit Agouti, blanc connaît pas Agouti. Alléluia! Je veux t'encourager. I would like to encourage quand tu quittes ici, when you leave this place, si tu n'as pas retenu quelque chose, if you have not borne something retiens in mind, que Dieu te demande, bear in mind that the Lord quelque is part. Asking you to start somewhere. Commence à ramasser les papiers quelque part. Start grabbing commence à ramasser somewhere. Des choses recyclables quelque part. Start va donner à ceux qui ont besoin des choses recyclables. Recycle. Mais commence quelque chose But quelque part. At least start something parce qu'au commencement, le Seigneur dit, je suis God le commencement said, et la fin. And the end. Celui qui commence aura une fin. Et une fin certainement an glorieuse. Alléluia. Mais commence quelque chose. But start dis, Seigneur, aide-moi à commencer. Say, Lord, help me to start. Je veux te dire quelque chose. I would like to sois le premier something. À commencer. Be the first je veux que tu start. Touches quelqu'un. De la part de Dieu, dis, sois le God. Premier à commencer quelque say, chose dans ta famille. Be the first to start quelque chose que les gens n'ont pas encore commencé. Sois le premier à commencer. Be the first to start. Sois le premier à initier quelque chose. Be the first one to initiate sois le premier something. À commencer quelque chose dans ta maison. Be the first one to au travail, commence quelque chose qu'on ne fait pas au travail. Workplace. À l'église, commence quelque at chose qu'on ne fait pas à l'église. Start something that dans ta génération, not sois le premier. In your generation, be ne the sois first. Pas un éternel suiveur. Don't be a follower. Quand les gens commencent, ah, c'est ça qui marche. Moi aussi, je vais faire. Alléluia. Je prie que tu sois inspiré, alléluia. I pray that et que you tu sois le premier start. À commencer quelque and chose. May you be a que personne starter.
qu'on n'ose commencer. Alléluia. That has not exist yet. Whoopi Goldberg a pris le risque de commencer quelque chose. Whoopi Goldberg took the risk to start un acteur, something. Casting. La personne a pris l'aide. They were doing a casting. Elle est partie et puis on l'a the prise. The most ugliest depuis qu'elle a commencé, person. Tous les and she went. Tout le film. She started. You elle can see all kinds of ugly people. Frère, même si c'est vilain, commence. Doing movies. Dis à partir d'aujourd'hui. From today, say from today. Tu n'as pas envie de commencer, tu me regardes. Faut pas commencer. Les gens don't vont commencer. People quand ils vont arriver loin, when c'est maintenant que tu es en train de porter far, ta chaussure is when ou bien tu cherches à ajuster ta perruque. Ils t'ont dépassé. Wait, they are gone far ahead. Dis à partir d'aujourd'hui. Say from today. Je vais commencer quelque chose. Start something. Tu as des convictions. You have convictions pas. And you are not starting. Tu cherches approbation. You are waiting for people. Tu cherches approbation de qui? From je peux te dire quelque chose. Can I tell you something? Commence quelque chose sans attendre l'approbation de quelqu'un. Start something without waiting. Commence quelque chose sans avoir de l'argent dans ta poche. Start. Commence quelque chose sans les finances. Alléluia. Commence quelque chose sans l'aide de quelqu'un. Commence quelque chose. Alléluia. Dieu aime ceux qui commencent. Parce que lui-même, il a commencé sans quelqu'un. Quand tu commences, tu n'as personne pour t'aider. Ou bien pour t'épauler. Tu vas sentir une présence. Ce sera la présence de Dieu. Il va t'aider à commencer. Et celui qui t'aide à commencer va t'aider à terminer. Et à partir d'aujourd'hui, je commencerai quelque chose. I will start something from dis à ton today. Voisin, n'attends pas quelqu'un. Don't wait for anybody. Dis, n'attends pas le pasteur. Don't wait for the pastor. N'attends pas le berger. Don't wait for the depuis shepherd. Là, il a demandé l'argent, ils m'ont pas encore donné. I ask money, they are not giving me. Faut plus les attendre. Don't wait for them anymore. Je veux anymore. Que tu te fâches et puis tu les attends I plus. I want you to be. Tu attends Dieu. To be hungry. Commence quelque chose qui va faire qu'on va courir pour dire, est-ce qu'on peut t'aider? On savait pas que c'était bon. Start something that will make people chase commence you chose to help. On sera confondu. People will be confused. Commence quelque chose. Start something. Alléluia. Hallelujah. Commence quelque chose veut dire quoi? Commencer veut dire essayer. Start means try. Faut pas te dire et si ça marche pas? Don't tell yourself. Maintenant pose-toi la bonne question et si ça marche? Work? Ask yourself also what if it works? Qui aura gagné? C'est moi? Who will win? You. À partir d'aujourd'hui, essaie quelque chose. From today, start something. Alléluia. Tente quelque chose. Try something. Alléluia. Commence quelque chose veut dire risque. Prends un risque. It means also taking a risk. Je vous apprends rien. Hein? Qui ne risque rien n'a rien. If you don't risk et ne pas anything, risquer quelque chose, même c'est un risque. Even not risking les gens ont déjà dit ça. Already a risk. Le fait de ne pas risquer quelque chose, de ne pas tenter quelque chose, de ne pas essayer même, c'est déjà un risque. The fact you, donc ne prends you pas des risques négatifs. Also a risk. Don't take prends des risques positifs. Risk, but rather positive ones. Essaie quelque chose. Try something. Tente quelque chose. Tente something. Si tu ne tentes rien, le diable va te tenter. If you don't do so, the devil risque will tempt chose. You. Risk tu ne something. Mourras pas. You will not die. Tu vivras. You will live. Tu n'auras pas honte. And you won't Dieu be va ashamed. T'aider dedans. Alléluia. The Lord will help you. Dis, j'essaierai. Say, I will try. À partir d'aujourd'hui, j'essaierai. From today, I will try. Je vais prendre un risque. I will take the risk. Dis, cet après-midi même, je vais prendre this un risque. This afternoon, I will take the risk. Qui a dit amen? Say amen. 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 Deuxième chose. Second thing. Mets Dieu en premier. Put God first. Ne joue pas avec ton Dieu. Don't play joue around with tout. Your God. You can play around with everything. Oui, mais ne joue pas avec Dieu. But don't play with God. Donne une grande valeur à ton Dieu. Give him a great si tu veux value. Maximiser le moment, maximiser la saison. If you want to maximize the season. Est-ce que je parle à quelqu'un? Am I speaking to quelqu'un somebody? Me suit? Is somebody following ne me? Ne joue pas avec celui que on appelle l'Éternel des armées. Don't play around with the. Il a beaucoup de noms. Lord of hosts. El Shaddai, Yeshua, El Shaddai, Yahweh, Yeshua, Elohim, Yahweh. Ne joue pas avec lui. Don't play around with him. Donne-lui la première place. Give him the first place. Si tu lui donnes la première place, ça veut dire c'est lui que tu écoutes. It means that c'est lui he que is tu the suis. One you listen to and il te you conduira follow. Vers de verts pâturages. And he will lead you to the ton pastures. Âme sera en paix. Il te conduira vers des eaux paisibles. Ton cœur ne sera pas troublé. Your heart tu ne will manqueras not be de troubled, rien. And you shall mets not Dieu want. À la première place. Put God first. Alléluia. Amen. Quelqu'un dit God first. Quelqu'un dit Dieu d'abord. C'est tellement bon en anglais. Dis God first. Dis cette année 2020. Mon Dieu d'abord.
God first in Alléluia. This year. Dieu en premier, Dieu avant toute chose. Before anything, Dieu God. Devant toute chose. Before God. Et Dieu est plus que toute autre chose. And he's greater than any tout ce que other tu vas thing. Mettre devant Dieu anything you va put te créer des God problèmes. Will va finir par te décevoir. Anything you put before God will deceive you. Mais Dieu que tu vas mettre devant toutes choses. But God that you are going le Seigneur to put va tirer ces choses-là pour toi, alléluia, et va les envoyer à bon port et à destination. And take you to the right destination. Matthieu chapitre 6 verset 33. Matthew cherchez 6. Premièrement le royaume de Dieu et seeking sa justice. First, God et toutes ces choses qu'on a citées avant le verset 33, that they cited before that verse 33, toutes ces choses all those things vous seront données par-dessus. Vous seront you. Ajoutées en bonus. Vous seront ajoutées bonus. En complément. It vous seront données sans you. Effort. And you won't struggle vous avez donné for that. Gratuitement. Parce que really? Vous avez mis Dieu devant. Because you put God first. Alléluia. Alléluia. Cette année, this Dieu year, d'abord. God first. Tu veux faire quelque chose? Est-ce que j'ai fini de faire ce que Dieu m'a dit de faire? You want to do something? Make sure you have done viens what God asked you to do first. Viens à l'église le dimanche avant d'aller faire quelque chose. Come to church on Sunday before going to do any j'ai envie de other thing. Comme moi. Viens prier Dieu le dimanche avant de manger même. Come and pray before even eating. Il y a des gens qui like venir me. À l'église, ils vont aller saluer tanti, tonton, c'était pour te saluer tout, et puis viens en retard. Some people they will go round greet all the family leur members. Leur salutation t'a apporté quoi? Church, and then you will be late. Tu those mets Dieu en premier. What does un ange it va do te to saluer you? Comme il a salué Marie. If you greet God first, et an angel je vous will salue, salute et puis you l'ange like là vous voyez. Il dit, je vous salue, vous qui avez eu grâce. He said, I greet you, aux yeux de l'Éternel. You who has grant, have non, big respect. Respect before Marie, God. Hein? Mary, I salute you. Sa vie, elle était vierge. Ça montre que she elle was a mis a virgin. Dieu devant. It means that she has put God elle n'a pas first. Gâché sa vie. She didn't waste her life. Elle n'a pas déshonoré son corps. Elle a mis she Dieu didn't devant. Dishonor ne savez-vous body. Pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Don't you know elle that your body ça. Is the elle a mis devant Dieu temple la of the Holy Spirit? Que Dieu soit en premier en toutes choses et qu'en cette année, en cette saison, en cette période que Dieu t'a donnée, Dieu te visite. May God be first in your life. Je dis que Dieu te visite. Alléluia. May God visit you. Donne-lui la première place dans ta give vie, la place de choix. The best choice. Donc mettre Dieu en premier, ça veut dire quoi? C'est le consulter avant de faire quelque chose. It means that consulting him before doing Seigneur, tu anything. Dis quoi? You ne say, joue Lord, pas what trop are you intelligent saying? Avec lui. Don't c'est de le mettre play en premier. Smart with God. Demande à Dieu. Ask God. L'argent là, c'est pour toi, c'est vrai. This money, money belongs to you. Mais c'est lui qui a fait que c'est devenu pour toi. C'est lui but qui t'a donné. But he gave it to you. Non, c'est pas trop pour toi-même, c'est so pour it's lui. So it's not really for you, it's for God. Si tu veux, mais c'est pour vous deux. If you want, it's for the two of you. L'argent lui appartient, c'est lui qui t'a donné. Money belongs to him. He gave tu it to you. Tu veux investir dans une affaire? You want to invest in a Seigneur, activity. Tu dis quoi? Ask God, what do est-ce you que want? Je dois le faire? Want? Should ou bien je ne dois pas it? Le faire. Shouldn't I? Si tu n'es pas encore convaincu que if tu es confus, you attends are confused, jusqu'à wait ce qu'il te convainque. Until you get the sinon tu vas jeter ton argent. Or else sinon you tu vas throw perdre ton argent. Away. Mais si tu le mets en premier but if you put him first, et m'envoie ce matin pour te rassurer, me tu seras le premier to en toutes choses. Alléluia. Tu seras devant même things. Les plus sages, les plus diplômés, les plus intelligents. Tu seras le premier devant eux. Parce que tu l'as écouté. Because you listen to him. Qui a dit amen? Somebody say amen. C'est le mettre en premier, c'est le consulter, pardon. Putting him first, consulting him. Alléluia. Amen. C'est le chercher to en premier. Him avant first. De chercher ton intérêt before ou l'intérêt de ta famille. For your own tu cherches interest. Lui son intérêt, lui Dieu. Seek his tu cherches interest. Les intérêts du royaume. The interest of the kingdom. Donc mettre Dieu en premier. So put God first. C'est le chercher. Is to seek him. Il dit si tu me cherches. If you seek me. Tu me trouveras. You shall surely si tu me find me. Tout ton cœur. Seek me with all je your me laisserai heart. Trouver par toi. And I will make you find me. Donc mettre Dieu en premier. So put God first. C'est le consulter. Is to consult avant toute chose. Him before anything. C'est le chercher. Is to seek him. Chercher sa face en toute chose. Seek his face in et avant all toute chose. Before avant anything. De faire quoi que ce soit. Before doing anything. Avant de prendre une décision. Before taking a decision. Avant d'investir dans quoi before que ce soit. Investing in anything.
Tu consultes Dieu. You need to consult Je veux faire ça avec toi. I want to do it with Car you. Si l'Éternel ne bâtit, because if the Lord doesn't celui qui build, bâtit, bâtit en the vain. One who is building, Car si l'Éternel ne garde, if the Lord celui doesn't qui veille, watch, veille en vain. He who watches, Mais watches si tu le cherches en vain. Premier, but if you seek et que tu him lui confies que c'est lui qui bâtit, and you confirm to en tant him que that meilleur architecte, building, tu auras une maison solide. Get a solid tu auras house, une entreprise solide. A solid tu auras des affaires solides. Solid business. Alléluia. Amen. Tu auras des activités inébranlables. Solid activities. Jérémie 29, verset 13 à 14, rapidement. Vous me cherchez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Amen. Je me laisserai trouver par vous, dit l'Éternel. Amen. Et je ramènerai vos captifs. Amen. Je vous rassemblerai de toutes les nations. Amen. Et de tous les lieux où je vous ai chassés. Amen. Dit l'Éternel. Et je vous ramènerai dans le lieu d'où je vous ai fait aller en captivité. Alléluia. Si tu mets Dieu en premier, if tu vas le chercher first, en premier. You will seek him first. Et si tu le cherches, and if you seek tu vas le trouver. You will find si him. Tu le cherches de tout ton cœur, parce with que c'est lui heart, que tu veux, c'est lui qui est le premier, knowing that he is the first, il se laissera trouver par he toi. Will make you find him. Tout ce qui était dispersé dans ta vie, anything that was il va les rassembler first pour toi. Qui a dit amen? Il va les rassembler autour he de toi. Il va les you ramener. He will bring et tu n'auras back pas une vie dispersée. And you won't have a scattered life. Cette saison, this season, cherche Dieu plus seek que toute autre God chose. Alléluia. More than any cette other année, cherche year, Dieu plus que l'argent. Seek God more than money. L'argent ne peut pas te donner Dieu. Money cannot give you God. Mais Dieu peut te donner God de l'argent. Alléluia. Car l'or et l'argent lui appartiennent. Because silver and gold cherche belong Dieu to plus him que toute autre chose. Seek God more touche ton than voisin. D'un commun accord dit, cherchons Dieu plus say, que toute autre chose. God more than any other cherche thing. Dieu plus qu'un conjoint. Seek God more than a spouse. Ne passe pas toute ta vie, ne passe pas cette année à chercher un mari. Don't spend this year spending looking for a husband. Faut pas que ce soit la première chose ça t'envahit. It shouldn't be tu the dors, first tu rêves thing à une in femme, your tu rêves life. À un homme, un mari. You keep on dreaming tu parles, about tu parles a que man, de ça. A woman. You cherche think Dieu. About it only. Parle seek Dieu. God. Parle de lui. Speak to God. Alléluia. And speak about him also. Parle Dieu. Speak. Confesse Dieu. Confesse sa God parole. Confess his dis word. Dieu. Speak et qu'est-ce que le Seigneur va faire? And see what he will do. Il va te faire trouver ce que tu he cherches. He will make you find what ne you are seeking. Ne te laisse pas distraire. Don't allow you to be autre chose. Distracted. Je veux t'encourager à chercher else la bonne chose. I want to encourage you to et la chose qu'il faut. The good thing. The good thing that you need. Qui a dit amen? Amen. Lève la main dit cette année. Say this year. Je chercherai mon Dieu. I will seek my God. Dis Seigneur, c'est toi avant tout. Lord, you first. Dis c'est toi avant tout. You first before any bien entendu, dis c'est toi, Seigneur. It's you. It's je all le confesse. About you. I confess. Et je le déclare. And I declare. Et pour terminer sur ce deuxième point. And to end up with this. Mettre Dieu en premier point veut dire aimer Dieu. Putting God first means loving God. Alléluia. Amen. Deutéronome 6, 5. Deuteronomy et Deutéronome 6, 1, 11. C'est là que je vais m'arrêter. Alléluia. I want to stop there. Mettre Dieu en premier, c'est aimer Dieu. Putting God first is to allons-y love rapidement God. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu, oui, de tout ton cœur, de tout de ton cœur, ton âme, toute ton âme, et de toute ta force. Et de toute ta force. Amen. 11:1. Deutéronome 11:1. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu et tu observeras toujours ses préceptes, ses lois, ses ordonnances et ses commandements. Amen. Gardez-moi ce verset-là. Mettre Dieu en premier, c'est aussi aimer Dieu. To put God first, son cœur, ça veut dire le premier dans ton cœur. Toutes ses forces, with all your strength, toute ton âme, all your soul, de toutes tes pensées, with all your thoughts. Donc aimer Dieu, loving God, c'est aussi observer toujours ses préceptes. To observe his obéir à ses commandements. Mettre sa parole en pratique. Put his word in practice. C'est ça mettre Dieu en premier. That's what c'est ça it aimer means, Dieu. Putting God je first, t'aime tellement loving que je ne peux pas God te désobéir. I love you so much that I don't je want peux to pas disobey aimer le monde plus que I toi. I don't want to love the world more than je you. Je peux pas faire ce que le monde fait. I don't want to do ou what ce que the le monde world me demande doing de faire. The world is asking et me laisser to do ou bien ignorer and ignore ce que toi tu me demandes de faire. What you are asking alors me que to je do dis t'aimer. Meanwhile, I alors say que je I prétends love you t'aimer. I pretend loving you. Si je t'aime, if I love you, c'est toi qui prends toute mon attention. You have to capture all comme my attention. Dieu disait en semaine,
As I was, the quand tu as man une amie, God une petite amie, une copine, une fiancée, when you have a girlfriend, une femme que tu aimes, or a boyfriend, c'est surtout dans les débuts, là, dans les fiançailles. Even, vous êtes là, the vous regardez, vous dites rien. When you look at rien each other, you don't have c'est anything compte pour to toi. Say. C'est toi qui compte nothing pour lui. Matters, and il dit, vous répétez les mêmes choses, vous répétez les mêmes choses, sans vous lasser. Donc aimer Dieu, loving God, c'est le mettre en premier. Is to put him c'est first, aimer sa présence, to love his presence, le contempler dans cette présence-là. C'est aimer presence, passer du temps sa présence. Loving, ne pas être pressé time d'aller presence, faire autre chose. Not be in the hurry to go and David do dit, je désire une chose. David said, I desire one thing. C'est quoi? What? C'est de vivre à jamais to live dans ta présence. In your presence. C'est de vivre à jamais to pour toujours forever dans ta maison. In your house. Je suis malade quand je suis à la maison. I'm sick je when suis I'm at malade home. Quand je manque le culte sick when I don't à cause come du travail. Because of et work. Pire encore, and worse, parce que je suis malade, je ne suis pas venu. Seigneur, ça me dérange. Guéris-moi vite que when j'aille I'm t'adorer, sick, I don't come que to j'aille church, te servir, que j'aille t'écouter, so que j'aille danser, te célébrer. To come and celebrate you. Mon amour pour toi est trop fort pour me laisser my à la maison. Love is so much that je I suis malade même, je risque de venir avec ma canne pour qu'on dise, toi aussi tu exagères, voilà. Mais je l'aime trop. I want je ne peux pas manquer sa you, présence. I'm exaggerating, et but je it's mets because en I love pratique you so much, sa parole. And I put your word into practice. Si tu veux réussir cette année, if you want to make it this year, voici des choses sur lesquelles il faut te focaliser. These are things you need faut te concentrer. Focus on. Faut t'appliquer. You need to applicate yourself. À mettre en pratique. To put them in ça practice. Ça va changer ta vie. It will change ça va your life. Changer ton environnement. It will change your ça environment. Ça va changer ta saison. It will change your ça va changer ton année. It will change ça va your maximiser year. Les choses it pour toi. Maximize ça va réveiller you. Les choses en it ta faveur. Ça va faire bouger les choses. Ça va make remuer les choses à ton avantage. At your advantage. Alléluia. Amen. Quelqu'un lève la main et dit aide-moi Seigneur. Somebody Apocalypse 2, 4 Lord, à 5. Help me. Revelation. Alléluia. Chapter 2. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Commence le verset 2, il y a ce qu'il dit. Je connais tes œuvres. Ok, écoutez ça un peu. Listen ça peut concerner beaucoup de personnes two, parmi nous, d'accord? It concerns a lot of us. Je connais tes œuvres. I know your works. C'est bien, tu fais déjà bien, it's vas-y. Good. You are doing ton great travail. Things. Je connais ton travail, tu bosses dur. I know your work, you work hard. Et ta persévérance. Et ta persévérance. Your perseverance. Dans les choses de la vie, dans les choses du Seigneur, etc. Je sais que tu ne peux supporter les méchants. Je sais que tu ne supportes pas les méchants. Que tu ne supportes pas le péché. Vas-y. Que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas. Tu as éprouvé la parole de Dieu. Tu as éprouvé les hommes de Dieu. Tellement God, tu aimes Dieu, tu n'aimes pas le faux. Vas-y. Like et que tu things. Les as trouvés menteurs. Oui. Que tu as de la persévérance. Que tu as de la persévérance. Que tu as souffert à cause de mon nom. Tu as souffert à cause de mon nom. Et que tu ne t'es point lassé. Tu ne t'es point lassé. Ça, c'est un peu ce que tu faisais avant. Hein. Ton zèle, ton début. Do, continue. Mais, ce mais, que j'ai contre toi. Le verset 4. Mais malgré ça, j'ai quelque chose encore contre toi. Despite all these things, I have c'est something que, against oui. you. Tu as abandonné ton premier amour. Tu as abandonné ton premier amour. You has left ton premier amour, c'était love. Moi. Quand tu m'as reçu, quand tu as reçu Christ, your le zèle, la passion, il n'y a pas culte même, tu passes à l'église. Il n'y a pas réunion, tu viens à l'église. No il y a réunion, service, tu es le premier à la no réunion meeting, de tes partenaires. Tu es le premier à la répétition. Tu es le premier first. Aux réunions des responsables, meeting, aux réunions call, du soir. First. Alléluia. Au culte, à l'intercession, church, je suis en train de voir prayer. À l'Aïtassi, Moni Devotion, en 5h30, à partir devotion. De 5h30, même 6h, la salle est remplie. The il n'y a pas de chaise, on se tenait debout, un peu comme Jéricho. Alléluia. Jericho, et au fur et à mesure, l'amour du plus grand homme, la Bible dit quoi dans les derniers temps, refroidira. Ça on, refroidit les chrétiens zélés, les responsables zélés, les leaders zélés, les pasteurs zélés. On perdu leur zèle. Ils ont été déprimés, ça refroidit. Dieu dit, je connais beaucoup de cold. Choses dans le passé. I know what you have been doing in the et je past. Connais certains même que vous avez gardé encore. And I know those you have mais kept. Ce qui m'importe le plus, what ce qui est important, important pour moi, ce que je te reproche, what I have against ce you, que j'ai contre toi, what I have against you, écoutez-moi, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? If God be si Dieu est avec toi, qui sera contre toi? Against you. Mais si Dieu est contre toi, qui but va te défendre? God is against you, who is personne going to toujours. Defend you? Nobody. Si Dieu est contre toi, voici ce que j'ai contre toi.
c'est que tu as abandonné ton premier amour. Forsaken your first love. Tu as laissé tomber ton premier amour. Put aside your la first passion love. Pour les choses de the Dieu disparue. Et God puis tu veux être béni. Disappear. Tu veux que Dieu te donne les meilleurs produits you du monde, God to du give pays, you the pardon. Best. Tu veux que Dieu te donne les belles choses du pays. Good things tu veux que Dieu country. T'envoie les bénédictions du ciel. You want God to bring alors que tu as perdu ton premier amour. Meanwhile, you have tu as abandonné ton premier amour. You have ce que first je te demande, what I'm dans cette nouvelle opportunité que je te donne, dans cette nouvelle saison que je te donne, dans cette nouvelle occasion que in je te donne, occasion, c'est que tu reviennes à ton premier amour. To your first que love. La chaleur que tu avais autrefois, quand tu m'as connu, quand tu m'as reçu dans ta vie, que cette même chaleur-là vienne et qu'elle double même d'ardeur. Alléluia. Que ce feu-là soit ravivé. Que ce feu-là revienne. Ne rétrograde pas. N'abandonne pas le Seigneur. Aime Dieu plus que ta famille. Aime Dieu plus que ton travail. C'est lui qui te donne la famille. C'est lui qui te donne le travail. And the work. C'est lui qui te donne la vie. Mais la vie est belle. Et tu commences à aimer la vie plus que celui qui te donne la vie. Aime la source de la vie plus que la vie même. Tu vivras longtemps. Alléluia. Tu vivras heureux. Tu vivras épanoui. Tu vivras béni. Je te donne l'argent, tu gaspilles. Je te donne l'argent encore. I give you money, you waste. Are you expecting je te donne to give du boulot, une responsabilité, tu ne fais pas. Rien avance. Je te donne encore. Non. Je te donne them. Mon souffle de vie. Tu I fais give quoi? You breath of life. You are moi not même, doing tu me mets anything à côté. For me. And my, me myself, you put me aside. Le Seigneur te dit, reviens à ton premier the amour. The Lord is telling you, come back to your first love. Reviens à ton premier amour. Come back to your je first je veux entendre un vrai amen de repentance. I want to hear a true amen for amour. Repentance. Qui fait que tu ne veux pas venir en retard à l'église. Tu n'as pas besoin que quelqu'un te voie pour dire, non, je vais venir en retard dans mes mocasses ou bien dans mes talons, à ma veste, à la démarche pour qu'on me voie. Non. Avant, tu n'avais pas besoin de ça. Pourquoi maintenant tu as besoin de ça? Before, you didn't reviens need all those things. Why do you need them pour une now? Année fructueuse. Go back to your first love for a fruitful amen. Life. Pour une année glorieuse. For a glorious pour une année life. Bénie, pas par for les hommes, mais bénie par Dieu. God. Qui a dit amen? Somebody say amen. Oh, que la passion que tu avais pour Dieu revienne. May the passion that you used la passion to have que tu avais God pour les choses back. De Dieu revienne. The passion you used to have avant, quand tu n'as God, pas fait l'offrande, before, when you have not given your offering, tu n'es pas à l'aise, on dirait que tu you as are péché. Not comfortable and you feel like you have sinned. Maintenant même, tu veux pas faire l'offrande même. Now you don't even give offering. Et puis tu veux que and you want celui qui donne la semence au semeur, the one that gives te, the seed to the sower, keep on giving you good seed. Alléluia. Alléluia. Tu l'aimes plus. You don't love him anymore. Tu ne lui apportes plus ta dîme. You don't give him your tithe avec le zèle, anymore. Tu donnais ta dîme. With the zeal you used to give your tithe. Avec le premier amour tu apportais ta dîme. With the first love you had comme you l'amour used to est give parti. Your tithe. Tu as but mis now autre that chose love en premier, is gone you have put tu trouves des raisons. Else tu first, trouves des arguments. And you find doit-on excuses. Payer? Should I pray? Doit-on ne pas payer? To pay or not? Est-ce qu'on peut utiliser ça pour donner à la veuve? Can we use it to give it to est-ce the qu'on peut widow? Utiliser ça pour payer l'électricité? Can we use it to pay for electricity bill? On dit que celui qui veut tuer son chien l'accuse de. People say that the one même quand il n'est pas enragé, il dit tu as enragé. Kill his dog says that he's sick. Alléluia, parce qu'il n'aime plus le chien. He has. Il veut maintenant un milou. Comment on appelle les petits chiens? Blanc, blanc, blanc. Caniche. Caniche. J'ai oublié le nom. Caniche. Alléluia. Lève ta main vers le ciel. Lift up your hands towards heaven. Dis Seigneur, fais renaître cet amour Lord, dans mon cœur. Renew that love in my heart. Dis Seigneur, again. Fais renaître cet amour dans mon cœur. Renew that love in my heart. Cet again. Amour total que j'avais pour that toi. Total love cet amour I inconditionnel. For you. Cet amour incommensurable. Love que j'avais pour mon Dieu that I used to have for my et que j'avais pour l'œuvre de Dieu that I used to have for cet the amour que j'avais God, pour la parole de Dieu that I used to have cet amour the, que j'avais pour la maison de Dieu God, the house of God. Qui t'a découragé? Who has discouraged Paul parlait un groupe de chrétiens. Il dit qui vous a envoûté? Qui vous a ensorcelé comme ça? Who has bewitched you? Qui a enlevé l'amour de Dieu dans ton cœur? Who has removed the love of God in your heart? Je prie que tu renaisses de nouveau. I pray that you be born again. Je prie qu'un amour plus grand que le premier que tu as perdu. I pray that a bigger love toi. Than the one you lost come baisse back la to tête. You.
Bow down your heads in prayer. Prie le Seigneur. Parle au Seigneur. Speak to the Lord. La première chose sur laquelle tu dois te focaliser, que tu devais faire. The first thing you need to focus on and you c'est de commencer quelque chose. Is to start something. C'est de commencer quelque chose aujourd'hui. Today. Commence quelque chose aujourd'hui. Start something today. Commence quelque chose maintenant. Start something now. Pendant que je te parle, commence même dans ta tête. As I'm speaking commence to you, start cœur. In your heart. In sans your l'aide de personne. Without sans attendre quelqu'un. Support. Without waiting for anybody. Cette année, Dieu nous demande de ne pas attendre quelqu'un. This year, God is asking us to not wait for anybody. Le fonctionnement de l'église, il y a des gens, on les a trop attendus, ils nous ont retardés. Even for the ongoing of the church, we've been counting on so many things. But now God is saying, pour les supplier, just alléluia. Do it, and He will bring people. Alléluia. Amen. Amen. Nous voulons avancer. We want to go forward. Alléluia. Commence quelque part. Start somewhere. Commence quelque chose. Start something. Commence aujourd'hui. Start today. Ne remets pas à demain. Don't cast. Ne procrastine pas. Don't procrastinate. Voilà. Dieu te bénisse. Alléluia. Ne mets pas à demain. Don't le pasteur procrastinate. A parlé. Demain matin, si je me lève, je vais commencer. Non. Commence pendant que tu es assis là. Up, dès que tu arrives à la maison, commence quelque chose. You are sitting here. Et puis mets Dieu en premier. And put God first. Oh, mets Dieu en premier. Put God first. Mets Dieu en premier. Tu sais ce que ça veut dire? What it means? Alléluia. You know it. C'est le consulter. Is to consult him. C'est le chercher. To chercher sa face continuellement. Seek his face continually. Alléluia. Avant de prendre une décision, avant d'investir, avant de faire quoi que ce soit. C'est le important chercher. Decision. Alléluia. Et mettre Dieu en premier, c'est aimer Dieu. And putting God first is de tout to son love cœur, God de toute sa force, de toute son âme, heart, de toutes ses your pensées. Soul, your strength, your thoughts. Tu auras une année bénie. And you will have a blessed tu auras une year, saison et une moisson a blessed fructueuse. Season, a blessed, a fruitful season. Que Dieu te bénisse. May God bless you. Cette année. This year. Avant que l'année finisse, qu'on dise before the end of the year, may people telle say, sœur this sister a commencé une activité, has started an activity, a commencé un commerce, has started a business, a commencé un travail, has started a work. Il n'y a pas de travail, il n'y a pas d'embauche. People are saying there is no work. Cette année, embauche-toi toi-même. This year, hire yourself. Dieu n'a pas appelé les anges pour God l'aider. Didn't ask, au commencement pour créer, il a créé. God didn't wait for angels to commence create. Quelque chose. He created. Ça veut dire crée started. Quelque chose. It means create. Imagine something. Quelque chose. Imagine something. Invente quelque chose. Invent something. Fais quelque chose. Do something. Fais quelque chose. Do something. Alléluia. Alléluia. Cette année, aime Dieu plus que this toute chose. This year, love God more than anything. Aime Dieu. Love God. Parce que tu l'aimes, ne viens plus en retard. And because you love him, don't come late to church anymore. Donne-lui un culte entier. Give him a full service. Depuis l'intercession jusqu'au dernier right amen. From intercession to the last amen. Sois un donateur. Be a giver. Ne viens pas dans la maison de Dieu délibérément les mains vides. Don't come to the presence of God empty-handed. Mais aime Dieu. But love God. Apporte tes offrandes à l'Éternel. Bring offerings to the Lord. Apporte la dîme de tous tes revenus à l'Éternel. Bring the tithe of every income aime to the Dieu Lord. Et apporte tes prémices à l'Éternel. Bring your first fruit to aime the Dieu Lord. Dieu et observe ses commandements. Love him and observe his obéis à sa parole parce obey que tu l'aimes. His word mets his sa parole en pratique. Put his word in practice. Parle au Seigneur pendant une minute. Speak to the Lord for 1 minute. Glory on our brother. Glory on the rose. Le privilège que tu me donnes, c'est de t'aimer. Le privilège que tu me donnes, c'est de t'aimer. Le privilège que tu me donnes, c'est de t'aimer, Seigneur. C'est de t'aimer. Le privilège que tu me donnes, c'est de t'aimer. C'est de t'aimer. Quelqu'un dit de t'aimer. De t'aimer. Aimer toi seul.
toi soit au top, soit en premier. J'ai soif de t'aimer. De t'aimer. De t'aimer. Tel est mon focus cette année. Telle est ma vision cette année. J'ai soif de t'aimer. De servir. Mets cette soif là encore. J'ai soif de te servir. Et t'obéir. T'obéir. Oh. T'obéir. J'ai soif, Seigneur. J'ai soif de t'obéir. Quand tu aimes quelqu'un, tu ne vois pas les autres personnes. When you love somebody, you don't see other people. On dit la personne, la femme là n'est pas bonne, mais l'amour est déjà rentré. Tu n'entends pas ce qu'on te dit. People say this woman is not good, but the love is in your heart already, and you don't hear what people are saying. On dit le monsieur là, il est mauvais, il est dangereux, mais l'amour est déjà rentré. Tu n'entends rien. But since love has entered your heart already, you don't even hear people speaking. Si tu aimes le Seigneur, personne ne peut te décourager. If you love God, nobody can discourage you. Si tu n'aimes pas le Seigneur, but if you don't love God, tu cherches seulement tes intérêts. You are seeking for your interest alone. Tu vas aller de déception en déception. You will be deceived. De frustration en frustration. On and on, frustration. De lieu en lieu. From place, a place to another. Que Dieu nous aide. May God help us. À aimer le Seigneur. To love God. Et que le Seigneur nous bénisse. And may He bless us. Dans l'année qu'il nous a donné. In the year that dans He has given to us. Dans la saison qu'il nous a donné. In the season that He has visite. Given to us. May He visit us. Dans le lieu où il nous in a placé. In the place where He has placed us. Qu'il nous restaure. May He restore qu'il nous us. Bénisse. May He bless us. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Si tu as pris un engagement. If you have taken si tu as pris une décision. A commitment. D'aimer le Seigneur plus que toute autre chose. To love God more than any de te focaliser other sur lui seul. To focus on him parce que alone, lui seul peut faire quelque chose pour toi. He alone can si tu as pris la résolution you, you have taken the de commencer quelque chose to start something aujourd'hui même today, dans ta maison in your house, dans la maison de Dieu in the house of God, pour ton avenir for your future, tiens-toi debout stand on acclame your feet, le Seigneur clap for et bénis le Seigneur and alléluia acclame très fort acclame clap, très fort clap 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 c'est le signe de ton engagement, de ta it's décision. Acclame le Seigneur. Je veux entendre de vraies acclamations. Lève les mains. Lift up your hands. J'ai soif de ta gloire. Dis aide-moi, Seigneur. Say help me, Lord. À mettre ces deux points-là en pratique. To put those two points donne-moi in la force practice. Qu'il faut. Give me strength. Donne-moi l'onction qu'il give faut. Me the anointing. Même si j'ai déjà commencé quelque chose, even if I've started donne-moi de commencer something. Une autre chose. Help me to start donne-moi something d'initier else, des choses. To initiate things. Donne-moi un esprit créatif. A creative spirit. Donne-moi de créer des activités dans l'église. Creative spirit to pour que l'église soit épanouie. Church, pour que l'église se développe. To develop. Donne-moi de créer une autre activité. Give me to create un autre travail, un autre business, a une autre new affaire. Business, a new donne-moi work, d'ouvrir un autre magasin. A new shop. Donne-moi de faire quelque chose. Help me to do donne-moi something de tenter new, une autre chose. To start donne-moi la force de prendre des risques. Help me to take risks. Dis Seigneur, donne-moi de t'aimer. Lord, give me dis to que ton love amour your love en moi ne se refroidisse plus me, jamais. May not be quenched donne-moi anymore de ne plus abandonner ton amour. Help me not to forsake dis au nom your de Jésus. In the name amen of Jesus. Acclame le Seigneur. Clap for the Lord. Prends ton offrande. Take your offering.